Saludo na nos Facebook friends nan, tambe nos YouTubers nan. Bon bini na otro video ku nos a prepará pa nos viewers nan. Shanawe nos ke papia un ratu di hand sanitizer. Hand sanitizer el a bira mas popular ku nunka. Nos check tur kos ta na orde aki. Si, si, el a bira mas popular ku nunka durante di asuntu e pandemia aki. Kora bon shona e ta mata, e ta mata e idea di e hand sanitizer aki ta paso e ta mata diferente gérmenes, bacteria, virus, ku diferente mikroorganismonan ku nos tin rondó di nos. Pero esaki ta yuda tambe pa higiena, anto ta minimalisá kontagio den e époka ku nos ta den aki. Ke men hand sanitizer ta útil pa tur esakinan, so semper e ta tei, ta tur hende tabata us'é semper, pero awor aki mirando e situashon ku ta den, nos ta ya nos ta us'é, pero e uso konstante, frekuente, pasobra ei nan e problema ta. E ora tin hendenan ku ta us'é konstante, frekuente, e por tin su efektonan sekundario, ban bisa, pasobra tin si nos wak bon tin di nos ta us'é mas ku otro, esei ta importante pasobra ta nos tur ta us'é mes un tantu, ta dependé na e labor ku nos ta hasi, na e labor ku nos ta ehersé. Anto esei tambe kon mobil nos ta, pasobra tin hendenan ku ta bai di un establesimentu pa otro mas ku otro, esei tambe ta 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 e e e asuntu, no? Anto e uso frekuente por hiba por ehèmpel den kueru seku, kueru ku ta krak, kueru ku ta bira kòrá, e por kuminsá kaska tambe. Esaki no ta seka tur hende, pero ta algun puntonan ku nos kier a trata pa nos analisá e efekto sekundario aki di e hand sanitizer. Kimen e efekto sekundario por ta ser determiná? Esaki ta importante no, di kua tipo nos ta usando tambe. Esei ta importante pasobra kòrda ku tin tin nan tin entre 60 pa 90, no fásil 90, pero di e grado por shento di alkohòl, anto otro supstansianan tambe antiséptiko ke men di den dje, ke men nan ta varia, no ta tur ta meskó, pero preferibel si por nos ta usa esnan orgániko. Nos ta mira tin hende asta ta traha nan ku e aloe anto ku alkohòl den dje, ke men di eseinan ta dependé na e komponentenan ku tin den dje, por un por ta mas dañino ku otro pa ku nos salú. No lubidá ku lokual nos ta usa, esaki ta importante, lokual ku nos ta usa riba nos kueru ta bai den nos sanger, ta p'esei ora nos hala múskulo, doló ku kualke otro kosnan ku nos por tin, nos ta ripará kon e ta bai redundá den asuntu di baha e doló pa nos. Ke men prinsipalmente e e múskulonan ta apsorbá via dje kuerpo, so kòrda bon shonnan, e e e kueru ta e órgano di mas grandi na e kurpa, di mes e ta bai den e sanger. E ta e por afecta mas organonan pasobra ta pasa den nos tur nos sangre ori no ke men ta keda determina di e tipo ku nos ta usa. Awor dikon esaki por afecta preferibel nos kueru mas lihe pasobra kòrda bon alkohòl ta efektivo pa mata bakteria ku virus pero e por tin efektonan ke ta seka nos kueru pasobra ta alkohòl e ta no ke men di uso frekuente pa dia tur dia ke me ta kita humedat. Esaki ta e kos prinsipal ke ta hasi pasobra nos nos kueru, nos kutis, papiando aki di henter e kutis, pero e ta e man spesifikamente, e tin sierto humedat, sierto vètnan ku ta tene nos kueru bon. Ke men di esaki ora e alkohòl ta kit'ele. Anto e ta desbalansá e e kueru. Kiko men desbalansá? E ta mata bon bakteria ku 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 mal bakteria, bon bakteria tambe feriba nos kueru huntu ku e malunan. Ke men di e ora ei e kueru mester keda salú eigenlijk pa pasobra tin tin bakteria riba nos kueru ku tei ta p'esei ta bon pa bai den solo sakando kuente pandemia ku esakinan ta bon pa nos bai den solo pasobra solo ta balansá nos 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 pH di kueru e ta e ta mata sierto bakterianan aparte di hand sanitizer. Hopi hende ta bai un ratu den so mester ta hopi shonnan 10 minuut, 15 minuut e ta yuda nos ahusta Nos kueru. Por sierto ora e tin hendenan ku ta soda, anto ora bo soda bo no ta saka líkido so, pero bo ta saka sierto vètnan tambe ku ta yuda bin ariba, anto e ta yuda keda tene nos kueru balansá. Pero esaki si nos mata e bon bakterianan ku tempu, mirando kon kon frekuente nos ta us'é, e kueru por bira mas sensitivo te hasta e ta kria ploi mas lihe. Nos ta mira nos man ta kuminsá bira ploi Muchu mas am lie ke matando e bon bakterianan ke kueru ta desbalansa anto nos ta pèrdè protekshon e e e e e protekshon ku laga nos bisa pa nos protehá nos mes kontra otro bakteria ku virusnan komun. So kòrda bo no, nos ta mishi ku hopi kos. Tin kamindanan ku hende ta pone man, bakterianan ta multipliká. Ke men di esei ta aparte di otro asuntu di pandemia, semper tin bakteria tur kaminda. Ke men di ora nos keda desprotehá ku nos kita e e bon bakterianan, anto nos kita e vògt ku tin mester tin riba e kueru pa e keda bon, esaki por desbalansá e kueru, anto nos ta keda eksponé Na otro bakterianan komun. Pió ainda si hendenan ku ta traha den solo òf nan ta kore outo hopi di mes bo man ora e ta na e stuurwiel ta keda hopi den solo keseinan nos tin ku wak. Tin hendenan tambe ku tin personanan ku ya kaba tin problema ku kuerbu, eksema etsetera por trigger esakinan pa nan bira pió. Keme esaki por okashoná ku e man por bira kòrá, grawatá te asta saka herida. Den sierto kaso, no. Ke men di esei ta hopi importante pa pa nos tene kuenta kuné. Kada hende sa kon nan ta kuida nan kueru. Ke men mester mester nos ta duna un par di datos un beki tambe. Ke men di shonan e desba ah esaki tambe ta otro punto no, desbalanse hormonal. Esaki nos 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 tin ku wak pa nos lubida e bis'é. Tin tin sanitizer ku ta kontené un ingrediente ku yama triclo triclosan. Triclosan ta un un un. Komponente ku ta mata bakteria tine den diferente kosnan ku nos ta baña kuné tambe pa higiena personal, pero esaki e ekseso di triclosan por okashoná desbalanse hormonal tambe. Ku ora bon nos a bisa ke ta bai den nos kurpo, e ta bai den nos sanger, ante ta kousa desbalanse. Ke men den kaso ekstremo asta infertilidat seka hendenan. Ku ora menshoná no bai spanta pasobra esaki ta tur hende. So hopi kompania no ta usando esaki mas, pero ta bon pa nos chèk nos lista di nos ingredientenan, google nan si nos por, pa nos wak ki produkto tin den. So tin hende ta kumpra pa loko tin bia depende na e preis. Esun mas barata por ta esei hende por kumpra, pero no nesesariamente esun mas barata ta esun ku ta bai yuda nos relashoná ku otro aspektonan di salú. Ke men e parti hormonal aki nos tin ku tene kuenta kuné. Shona, esaki ta hopi importante no. Kòrda bon, un ta un ta e hand sanitizer ta bai hasi nos infértil òf e ta bai duna nos problema hormonal. Ta asina, e dependé. Tin hendenan den, por ehèmpel, hende muhé den menopousia, tin hendenan ku ya kaba tin problema pa sali na estado. Ke men eseinan ta hendenan ku tin ku tene kuenta. E detayesnan aki ta pa hendenan ku ya kaba tin problema di kueru, ku problema hormonal, ke eseinan ta por interferí den uso di antibiótika tambe. Manera por ehèmpel ta tur e ta usa antibiótika. Pero pa hendenan ku ta usa pa tene kuenta pasobra kòrda bo no ta bolbe bisa ta bai den bo sanger, anto e sobredosis por interferí ku okashoná Ban bisa interferí den e resistencia na antibiotica pa algun bacteria, depende ta kico nos ta sintiendo, pakico nos haña antibiotica, ke men esaki ta un informacion general, ta dis pa nos tene cuenta cu cierto cosnan, anto tambe p'e parti pa tene cuenta pa cu mucha tambe, pa no no bay pone na boca pa gulie, pasobra ora bon e tin componentenan, ban bisa Kímiko den dje artifisial, nos ta bisa alkohòl, e triklosan, keseinan kantidatnan signifikante ke mucha guli, e por ta mortal pa su salú, no? Ke men di hopi importante. Un kos tambe ta hopi importante ta pa nos komo hende grandi tambe, tantu komo mucha, pa e no bai okashoná nos problema ku bista. Paso, esaki nos a spliké un beki, pero den kasonan ekstremo por kousa asta sieguera, so kòrda bon tin alkohòl den dje, e por afektá tantu mucha komo hende grandi su wowo. Paso, aksidentalmente nos komo adulto mes por por us'é òf òf deskuidá pone man na nos wowo, anto esaki por ta por ta okashoná daño. na e iris, na e kòrnia òf otro tehidonan di e di e bista. Ta bon pa nos kana ku un bòtri awa. Pakiko ta ku pasa nos ta laba nos man. Esei tambe ta un dato. Si nos ta por laba man, esaki ta e parti aksidental nos ta usa e awa. Pero tambe nos mester dje pa laba man un tiki mas frekuente pa kit'é bèk. Laga nos bai papia di esaki un ratu. Shona, esaki ta importante. Ku un kos, papiando dje bòter, shona, no laga e bòter riba stul òf sierto kamindanan den solo, pasobra e bòter, asta den den patvenderij nan ta us'é, òf den mondi hendenan ku sa di esaki, ta us'é pasobra nan ta us'é komo un vergrootglas. Ke men di ora ku bo but'é riba bo stul ante e sierto ángulo dje solo, e por kuminsá pega e stul na kandela, simultáneamente di mes ta pega bo outo na kandela. Ke men di pa nos no pone ni e bòtri awa ni e sanitizer den solo pasobra ku ora bon e ta alkohòl. Ke men di alkohòl ta pega kandela, anto e awa den e glas por funshoná komo un vergrootglas den sierto okashonnan pa pega kandela. Ta nos a bisa laba man, e bòter, so ki ta pasa hopi importante, asina ku nos no ta eksponé mas, nos ta sali por ta fe un supermarket, nos ta spijt nos nos stuwi outo, nos mai outo etcetera, keseinan nos por ku nos no ta na un risiko mas, nos ta laba man. Esaki hopi hende ta bai hasié fásil, pero ta rekomendabel pa hasié fo'i den outo, entre un lugá pa otro, Òf un manera, ban bisa manera nos yega kas nos ta laba nos man. Dikon? Pasobra e ora e alkohòl no ta keda mas ku mester na nos kurpa. Ku ora bo ntende na nos man anto, pasobra tin e ta laba, tin e ta haña nan ta usa e hopi, depende na e trabou, manera nos a bisa na inisio. Un kos ta tambe ku nos por hasi, ora nos laba man, nos por usa un krema natural orgániko pa pone nos pH bèk, pa pone vèt bèk na nos man. Esaki ta restablesé e humedat pa keda tene e kutis pa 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 ban bisa p'e kursis keda salú. Anto nos ta hunt'é pa evitá e sekamentu gradualmente pasobra ora nos keda us'é e ta keda seka nos man. Ke men hopi importante ku ora nos ta bisa tambe pa lesa e ingredientenan dje kontenido. E supstansianan ku ta kumpra tambe ta un dato, limita e uso di rario innesesario, so ku bo no ta kolonia nos ta unta na man, ke men depende ta kon pa nos no usa dimas, esaki ta hopi importante, no primi pa usa dimas, pasobra no ta henter e kurpa nos ta bai usa, ta n'e man, anto laga e komponente seka, nos tin ku nos tin ku frega e mannan huntu bon pa no bai mishi ku e kara òf ora nos ta bai kome algu tambe pa nos no bai pone man ku tin e komponentenan ei na dje, anto nos ta bai pone na algu ku nos ta bai kome, anto kaba nos tin ke den boka. E parti di frega man pa hunte p'e seka mas lié ta yuda e tambe mas mihó, anto tambe nos por us'é di mes outomátikamente, depende unda nos ta bai, si nos ta kore den bus, tin hende ta bai pone gasolin, keseinan ku ora bon di pone gasolin hopi hende ta mishi ku e handle di gasolin einan tambe, ke men di hopi importante. Sí, eseinan ta e datosnan ku nos ta keda trese tambe, ku nos ta keda aportá. An, otro kos, tambe ora nos usa sanitizer, no bai kaminda tin stof, kaminda tin kandela, kaminda òf nos ta usa un lighter, hendenan ta pega sigaria, ke eseinan tambe nos tin ku wak, pasobra eseinan tambe ta kosnan ku por pone sanitizer ku ora bon. Nos ta mira hopi video ku hopi hende su. Ban bisa man a kohe kandela pasobra nan a lubidá hasi deskuido, anto esaki outomátikamente a hiba ku nan man a pega kandela na modo di bisa no. Ke men di hopi importante pa nos tene kuenta ku sierto aspektonan. Shon ankora pa nos kuminsá like e page Greg Martes pasobra riba e page nos ta keda bai live ku nos Videonan ku nos a kustumá kuné di diferente tópikonan interesante ku ta kere ku ta yuda e komunidat. Kòrda kompartí shonan, kòrda kompartí nos hendenan ku ta skucha riba YouTube, kòrda suskribí anto sende e bèl pa asina ora ku tin sierto videonan nos ta tende mesora. Shonan esaki nos ta tin pa nos nos viewersnan. Den e seshon aki, spera ku e nos hasi uso dje informashonnan pa nos tin bon uso di nos. Sanitizer i te próksimo Prevenshon Real.